Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алай 2015 лагьай йисан 19 лагьай мартдиз меркезда, ина 11 лагьай гимназияда республикадин хайи чӀалан муаллимрин арада конкурс кьиле фена. Къе чна квез, гьуьрметлу дустар, ам гьихьтин гьалара кьиле фенатӀа къалурдайвал я. Лагьай март арбе югъ я. Меркездин 11 лагьай нумрадин гимназияда Хайи чӀалан виридалайни хъсан муаллим тӀвар алаз республикадин дидед чӀаларин муаллимрин арада конкурс кьиле фена. Адан тешкилатчи Дагъустандин педагогрин пешекарвилин дережа хкажзавай институт я. Чун гимназиядин къенез гьахьна. Ина гьам аялар ва гьакӀ муаллимарни къалабулухда ава. Гьар са миллетдин муаллимрин арада конкурс кьилди-кьилдин классра кьиле фин лазим я. Чна лагьайтӀа, лезги чӀалал конкурсдин тарс кьиле физвай классдиз ялна. Конкурсдин сергьятра ина Каспийск шегьердин ругуд лагьай нумрадин юкьван мектебдин муаллим Эльвира Мевлидиновна Шабановади Огни шегьердин юкьван мектебдин 10 лагьай классдин аялриз тарс гузвай макъамдал расалмиш хьана. Тарсунин тема чӀехи шаир ва арифдар Етим Эмин я. Сифте зи кьилиз атана руш, туькӀвезва руш юкъуз, ахпа гуьрчег акьуллу, гьам гьикӀ лугьузватӀа шаирди гьакӀ. Лувар кутазва, шадарзава, фикирзава. Кьуд лагьайди виридалай рикӀе авай сад. Вад лагьайди кӀанивил, кӀанивиликай кхьенвайди кьван тирни ала. Гила Давид кӀела кӀанзава, акъвазарна. Иер гуьрчег. Сифте гаф вуч тир ваз? Иер. Сифте, сифте гаф. ТуькӀвезва, я, дуьз, дальше, мад ам юкъуз. Кьвед лагьайди. Иер гуьрчег. Иер гуьрчег, кьве прилагательное авани чаз? Иер гуьрчег, пуд лагьайди. КӀанзава, фикирзава, лугьузва. КӀанзава, фикирзава, лугьузва. Я, хъсанди, иерди, гекъигзава, шадарзава, кӀанзава, рикӀиз виридалайни кӀаниди, муьгьуьббат. Дуьз, баркалла, аферин. Зият, кӀел кван. Заз руш аламатдин гуьзел, кӀанарзава, шадарзава, рикӀе ашкъидазва. ГьикӀ? Ашкъидазва лайра лугьузвайди. РикӀе ашкъи атазвайди, да, мад? Мурад. Мурад вуч я чаз? Иштагь. Иштагь. Дуьз, баркалла, аялар. Муаллимдин кьилин макьсад лагьайтӀа, вичи гузвай тарсуна аялрин фикир Етим Эмин лезги шииратдин буба тирдал, адан яратмишунар мадни дериндай ахтармишунал желб авун я. Туькӏвезва вуч касра? Юлдаш тир. Гьам гьи шиирик каса тир туькӀвезва? Гьи девирдин шиирик каса тир туькӀвезва, аялар? Шумуд патал аквазватӀа шиирар, пуд патал аквазватӀа шиирар. Гьи девирдин каса тир, амма муьгьуьббатдин гьи девирдин каса тир, аялар? Сифте лагьай девирдин, гьам гьи йисар тир лугьудай квевай? Аялар, квез баркалла, аферин, аялар, квез иштиракарна тарсуна. За умуд ийизва куьн итимвиликай чир хьайи, цӀийи чирвилер генани рикӀел хуьда ва генани гьабур кьиле тухуда ва куь рикӀин дафтарда гьабур хуьда. Баркалла, чухсагъул. Конкурсдин кьвед лагьай нумра яз ина Мегьарамдхуьруьн райондин Къуйистанрин хуьруьн юкьван мектебдин лезги чӀалан муаллим Зоя Ноябровна Алиметовади Махачкъаладин 11 лагьай гимназиядин кӀуьд лагьай классдин аялриз гузвай тарс башламишзава. Тарсунин тема: дуьз реч ва адаз талукь пунктуацияяр. Та къенин чаз тарсунин тема язва дуьз речда пунктуациядин лишанар. Тарсунин мурад: алатай тарсунин материалар тикрарун, дуьз речда пунктуациядин лишанар эцигунин къайдаяр чирун, аялрин чирвилер ахтармишун ва анламишун. Аялар, алатай тарсара куьне кӀелнавай тир. Алатай тарсара куьне дуьз реч квез лугьуда, кис реч квез лугьуда, автордин гафар квез лугьуда, автордин гафарин чка, дуьз речдин чка куьне кӀелна алатай тарсара. Гьавиляй за сифтени-сифте квелай хабар гъиз кӀанзава, алатай тарсариз куьн гьикӀ гьазур хьанватӀа. Гила ни лугьуда заз? Дуьз реч квез лугьуда. Дикишна тавуртӀа, гьада гьикӀ лагьайтӀа, гьакӀ ишлемиш гафариз дуьз реч лугьуда. Дуьз, са касни дегиш тавуна, алай кӀвалахни дуьз реч лугьуда. Гила кис реч квез лугьуда. Лагь кван чаз. Автордин гафаралди лагьанвай дуьз реч, дуьз кис реч лугьуда. Кис реч лугьуда, аферин. Гила чаз дуьз реч лугьун патал герек туш чаз автор, ни лугьуда заз, автордин гафар квез лугьуда. Лагь, Эмина. Дуьз речни гьикӀ ятӀа, гьикӀ лагьанватӀа къалурзавай гафариз автордин гафар лугьузва. Дуьз я, аферин. ЦӀийи тарс чаз дуьз речда пунктуациядин лишанар эцигун. Дуьз реч куьне кӀелна, чирнава, кис реч чирна, автордин гафар чизва, гила квез чир хьана кӀанда дуьз речда пунктуациядин лишанар гьикӀ эцигдатӀа. Са гъвечӀи килигин кван, искадиз. Дуьз реч кхьидай вахтунда чна дуьз реч гьинал жеда, абурун гафар ятӀа, вучиз чна дуьз речдин гуьгъуьнал эцигда кьве точка, дуьз реч кхьида чна кавычкаяр, гьамиша икӀ кхьида чӀехи буква кьунила. Дуьз реч гьа жезва чаз кьве патал. Месела, дуьз речдин юкьва гьар са автордин гафар. Ихьтин вахтунда гьихьтин пунктуациядин лишанар эцигда? Гьихьтин пунктуациядин лишанар эцигда? Кавычкаяр ахъайда, дуьз реч чӀехи гьарфунилай кхьида, къведа чаз тире, автордин гафар гъвечӀи гьарфунилай, эцигзава запятой, мад эцигда тире, дуьз реч кхьида гъвечӀи гьарфунилай, агалкьида кавычкаяр гуьгъуьнай. Месела, ни лугьуда заз ихьтин месела? Гьа чна туькӀуьрзавай предложение пай хъийида чна кьве патахъди. Лагь, Эмина. Чан хва, акъваз, лагьана дидеди, вуна ви портфель кӀвале туна. Дуьз я, аферин, дуьз я. Эгер чаз килигна, дуьз реч кьилди предложенияр яз хьайитӀа, акьалтӀар хьанва, ихьтин вахтунда чна дуьз реч чӀехи гьарфунилай кхьена, запятой, тире, автордин гафарилай гуьгъуьнай точка эцигда, тире, ахпа чаз къведа предложение чӀехи гьарфунилай. Месела, ни лугьуда? Аялар, чун пака экскурсиядиз фида, лагьана муаллимди, вирида чантаяр гьазура. Гьа имни гьа жуьрединди я, амма ина са гьихьтин ятӀани гьисс кваз хьайитӀа, ина авазва чаз эвер гунин лишан. Эвер гунин гьисс кваз лугьуда. Ина къене чна лагьай хьиз, муштулух, муштулух, лагьана бубади. Гьихьтин муштулух гуда чаз? Ими хтана, ими хтана. И предложениени гьа жуьреда, амма инал чаз къвезва эвер гунин лишандин паталай суалдин лишан. Икьван вахтунда сифтегьан чаз дуьз речда суал къведа, ахпа авторди гуьгъуьнлай чаз суал мад къвен хъийидач. Жеда туькӀуьриз квевай гьакӀа? Лагь, Эмина. За халу, гьиниз я хабар кьуна хтулдин вахтуз? Дуьз я, аферин, лап хъсан я. Гьелбетда, жюридин членри дикъетдивди яб гузва, килигзава. Гьар са улам, гьар са нукьта чпин дафтардиз къачузва. Абурукай, яни жюридин членрикай, гьелбетда, чун гуьгъуьнлай кьилди рахада. Конкурсдин пуд лагьай нумра яз Ахцегь райондин ЦӀуругърин хуьруьн мектебдин муаллим Бакъи Велибекович Къулиева Махачкъаладин 11 лагьай гимназиядин кӀуьд лагьай классдин аялрихъ галаз тарс башламишзава. Ина муаллимди Ханбиче Хаметовадин, Байрам Селимован, Арбен Къардашан са бязи эсерар ишлемишна. Авай са хва бубадилай аманат, гьалтна адал са бармак, са гапурни, садни вичихъ бедел я хун саламат, садни дагъви инсандиз хас сабурни. И эсердай тирди им квез рикӀел аламани? Селимов, Байрам Селимован, дуьз лугьузва са жуьре рикӀел хтайди руш, Байрам Селимован жезва имай шиир «Бармакдикай риваят». Байрам Селимова и шиир гьакӀ гьавайда къачуна кхьенвайди туш, адахъ чӀехи дережа философиядин мана-метлеб авайди. Вучиз лагьайтӀа дишегьлидин образ къачудай чӀавуз адан кифедиз килигна, я гьакӀ путар ина кьван квиснавай пут дишегьлидал хьун, гьам адан дамах-даях чӀехи атай затӀар авай кьве шей. Бармакни гапур. Гьа эсерда вичин бубадин сурал садакьа пай ийиз фидай чӀавуз адал угърашар, алчахар, къучагъар гьал тавуна, гьабуру гьам кьена, как бы гьадавай къахчуз кӀанзавай тир балкӀан, бармак, гапур. Ида лугьузва хьи, чан стхаяр, зи бармакдикни гапурдик за хвена кӀанзавай зи кар я. Лагьайлани, гьелбетда, ибуру сифте чпин амалар авуна хьи, ахпа ваъ, атана, гакъудаз кӀан хьайила вич рекьидай гьикӀ хьайитӀани чир хьана, ну, рекьидачир белки, гакъуд ийидай гьикӀ хьайитӀани. Амма хьи ада вуч амал авунай, гьа вичин уьмуьрни ада икӀ, ну, не пожалел, вичин уьмуьрдикай ада фикир авунач, ада вичин гьа бубадилай атай аманат хвена, гьада, гьа гапур абур жув рекьидалди жув гьабур душманар яна кьвед-пуд кьена, эхир-мехир гапур гакъуд, зато жуван честь и достоинство, бубадилай атай дамах-даях ада хвена. Ада мад Аким Къурбанан «Ракъинин муг» романдин гьакъиндай веревирдер авуна. Эхирдай Бакъи муаллимди Арбен Къардашан «Халкьдин чин» тӀвар алай эсердин гьакъиндай баянар гана. Ва са тӀимил кьван суьгьбет ийизва адан чна юнугъвадикайни еке гъавурда. Ибур адан кӀуьд лагьай классда къенин тарсуниз квез къвезвай шиирар я. Арбен Къардаш гъвечӀи чӀавалай, ирид лагьай классда гьеле кӀелзавай чӀавуз ада вичин сифте шиирар кхьиз башламиш авур кас я, халкьдин чин, халкьдин чин ачух куьне. 161 лагьай чин. 161 лагьай чин. 161-я страница. 261-я страница. 261. Гьада ни кӀел ийиз яваш-яваш руш сагъ хьуй вуна, Мадина, кӀелай сан тӀвар авуни. Халкьдин чин. Чун халкь я, халкь гьамиша тир ва мадни жеда. Чахъ чи тарих, кьилих ава, баядни жеда. Халкьдихъ вичин чини ава, хуьнал кар ала, адал гьар са девирдин гел, намусар ала. Акъваз, акъваз. Гила вуна фикир це ихьтин кӀвалах, чи тарих чӀехиди я. Ваз лезги халкьдин тарих са тӀимил кьван кӀелна чида гьихьтин тарих чахъ авайди ятӀа. Кьуд лагьай асирда чи лезгийрихъ кхьинар авайди тир. Кьуд лагьай асирда. Амма хьи патай атай чахунчийри, жалатӀри и лезгийриз гзаф гужарна. Гьана гьа фикирар аваз кхьенва Арбен Къардаша и цӀара. Гьала алава руш патав гвай Сабина жува кӀелай. Зун видай гьарвай асирдин вере я, шадидик акат хьанвай девирдин вилер. Гьи къе чиниз килигзава зи чкӀанвай халкь, рикӀ атӀудай халар адан. ГьикӀ жезватӀа халкь. Халкь, халкь, халкь вуч лагьайтӀа чан, гьадалди гьикӀ доходит до него, халкь жезва, гьадалди гьикӀ жезва лугьузва, амма идаз суал лугьузва. Вучиз, вуч лагьанва ана? Вучиз авторди ивидай хьанвай асирдин велед лугьузва, ивидай хьанвай? Де лагьайди, вучиз ивидай хьанваз аквазва ада чи халкь? Къе чи халкьдин кьилел алай кьадар-кьисмет гьихьтинди я ваз чизва? Азербайжан пата авай миллетар, чи миллет пайна авазва, гьикьван гьам пай авун бес чал хер авун тушни? Конкурсдин эхирдай ина Испикрин хуьруьн юкьван мектебдин лезги чӀалан муаллим Марсель Исляманович Ризаева Огни шегьердин сад лагьай нумрадин юкьван мектебдин 10 лагьай классдин аялрихъ галаз тарс кьиле тухвана. Инал къейдна кӀанда хьи, Марсель Ризаева гьеле тарс башламишдалди вилик ина са хейлин кӀвалах кьиле тухвана. СтӀал Сулейманан уьмуьрдин рехъ ва яратмишунар кьил ганвай тарс башламишдалди вилик ада и класс чӀехи шаирдин шикилар алай, шиирар кхьенвай плакатрал ва къенин тарсуниз талукь тир лозунгралди безетмишна. Ада гьатта иниз музыкадин алатарни гъанва. И месэладин сир квез гуьгъуьнлай чир жеда. Гьа икӀ Марсель муаллимди чӀехи шаир ва арифдардин ажайиб кьисметдикайни адан яратмишунрикай тарс башламишзава. Къе зи квехъ галаз таниш жеда чун. Къенин чи тарсунин темани СтӀал Сулейманан уьмуьрдин рехъ ва яратмишунар жеда. Гьуьрметлу балаяр, вахтар квез алатзава. Амма гьар са вахтунин девирдихъ вичиз хас тир чӀал тур, гел тур, сес тур инсанар жеда. Чаз виридаз чида абур шаирар, зарияр, чи арифдарар ва икӀ мад 20 лагьай асирда яшамиш хьайи зурба шаиррикай сад, вичиз неинки са Дагъустанда, Лезгистанда, гьакӀ вири Россияда вич машгьур хьана къимет гайи шаиррикай сад, чи викӀегь къуча шаир СтӀал Сулейман, гьадан уьмуьрдиз къе бахшнаваз чна тарсуни чун эгечӀда. Гьелбетда, сифте чаз чир хьун лазим я шаирдин уьмуьрдикай. Уьмуьр. Амма гьина дидедиз хьана, ам вуч кас тир, ада кӀел-кхьин чидани чидачни, гьа икӀ. 1864 лагьай йисан Гьам дидедиз хьайи девирда, адаз дидедин некӀедин дарни акуна, шадни чна фикир гун ина вуч лагьайтӀа. Зун герек дидедин хадимди, бубади са себебни авачиз ам рахкурна, масабур къачуна. Зун халудин терледа ханай. Бубади акьван кар дидедин мукьвал кваз гзаф залан хьана. Лагьана кӀанда, хъел атана, адан ашкара абур гележегда залай къахчунай. Гьич дидедин некӀедин дарни акваз кутуна, абур зун иски пекера кутуна къуншидин ракӀарихъ гадарнай, балаяр. ГьакӀ итим, тӀвар зи уьмуьр башламиш хьана. Куьне фикир це гила. ГъвечӀи чӀавалай хайи дидедин некӀедин дарни такун Сулеймана гьихьтин эвел квай, я балаяр. Мадни лугьузва хьи, чна СтӀал Сулейман, ада халкьдин эсерар ава, адаз эгер амай шаирриз вичин руши вахтунда ингье адан эвел хъсанди, цуьк акъудай бязи рушарди хьанайтӀа, гьелбетда, адаз мумкинвални жедай, гьелбетда, кӀелдай. Адаз гьинай жедай мумкинвал кӀелдай? Гьана кӀанда. Иридиз са жедалди, иридиз тамам жедалди Сулейман къунши папа хвена. Иридиз хьайила, амма гьикӀ ятӀани вичин бубадиз ахкуна: Я Аллагь, им зи хва я хьи, лагьана, идаз икьван чӀехи хва хьана лагьана. Гуьгъуьнлай Марсель муаллим шаирдин уьмуьрдин юлдаш Мария талгьай элячӀзава. И жигьетдай ада Сулеймана вичин уьмуьрдин юлдашдиз теснифнавай шиир кӀелзава. Адаз, Мариядиз кхьенвай чӀалариз куьне дикъетдивди фикир це. Кьуд цӀар лагьай вахтунда чун адаз саки гьич тахьайтӀа шиирдин, гьуьр шиирдин манадин гъавурда таквазва. И Куьреда чаз, етимриз, акурди туш рагъ, Мария, кесиб, куьсуьб чаз, етимриз, чанар хьанач сагъ, Мария. Вучиз лагьайтӀа, адаз чизва кесиб вич инсан гьиниз фейитӀани кесиб я. Адаз я Дербентдиз ихтияр вич фенва, ахпа Генжеда, ахпа Амударья, Сырдарья вазирал зегьмет чӀугвай вичин рекьерни зегьметдин чин ганач, гьана кесибвал гьиниз фейитӀани кесиб я лагьана, кесибдин къиметни гьа кесиб я. Мад лагьана кӀанда, балаяр, заз эгер куь ихтиярдалди исятда инал СтӀал Сулеймана гьа Мария сифте гьа муьгьуьббатдиз бахшнавай вичин, гьа чӀалариз бахшнавай хъсан музыка ава, балаяр, куь ихтиярдалди заз кӀанзава куьн яб гана музыкадизни. Яб гана куьне? Буюр. Гьа икӀ, Каспийск шегьердин ва гьакӀ Мегьарамдхуьруьн райондин Къуюстанрин хуьруьн, Ахцегь райондин Цуругърин хуьруьн ва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин Испикрин хуьруьн мектебрин дидед чӀалан муаллимрин арада кьиле фейи конкурс эхирдал къвезва. Амма кьилин месэла ина конкурсдин нетижаяр кьун я. Сифте чна куьн, гьуьрметлу тамашачияр, ина нетижаяр кьазвай жюридин членрихъ галаз танишарда. Жюридин председатель ва конкурсдин кьилин тешкилатчи, республикадин муаллимрин пешекарвилин дережа хкажзавай институтдин филологиядин образованиядин кафедрадин старший преподаватель Нагима Мегьамедовна Таймурова. Тахо-Годидин тӀварунихъ галай педагогикадин институтдин хайи чӀаларин сектордин илимдин къуллугъчи Жаклина Шарафутдиновна Мейланова ва ДГПУ-дин Дагъустандин чӀаларин кафедрадин преподаватель Владимир Абдурахманович Бабаев я. Абуру чпин вилик квай и важиблу месэла гьялзава, яни конкурсдин нетижаяр кьазва. Къе муаллимрин арада кьиле фейи конкурсдиз атанвай чи лезги муаллимар, лугьуз жеда, чпиз алакьунар авай, дерин чирвилер авай ксар тир. Сифте нубатда лугьуз кӀанзава заз и Испикрин школадай атанвай Ризаев Марсел лугьузвай муаллимдин тарс гзаф хуш хьана чаз. И муаллимди вичин хъсан алакьунар къалурна, алай девирдин методикадин истемишунриз жаваб гузвай гьар жуьре методар ишлемишун, компьютерный технологияр ишлемишун, жуьреба-жуьре наглядность ишлемишун, гзаф ихьтин хъсандиз тешкилнавай и муаллимди вичин тарсуна. Ну, санлай къачурла, и муаллимдин тарс дуьзди тир, нукьсанар квачир, дерин мана авай тир. Вичи чӀагъандал къугъваз, аялрив манидалди шиир лугьуз туна, и момент чаз гзаф хуш хьана. Шабанова Эльвира, Огнидин школадай атанвай учительница, она Каспийскда. Им Етим Эминан чи рикӀ алай шаир, чи дамах, чи культурадин кукӀуш тир Етим Эминан шиирриз бахшнавай тарс къалурна ина. Им тарсни хъсан кьиле фена. Муаллимди гьар жуьре ихьтин амалар инани ишлемишна, хъсан ихьтин терифар авай тарсуниз. А ани Куьрсунрин школадай атанвай Алиметовадин тарс эгечӀайла заз шад хьанвай, ада чӀалаз, лезги чӀалаз бахшнавай вичин тарс. Дуьз реч ва дуьз речда препинаниедин лишанар эцигун. Зун шад хьана, всё-таки са муаллимди чӀалан, вирида литературадихъ ам жезва, литературадихъ элкъвезва, литературадикай гузва. И муаллимди чӀалай хкянавай, лезги чӀалай, зун шад хьанва. Ну, санлай и муаллимдини акьван пис я лугьуз жедач чавай и тарс. Вири муаллимар хъсан рахана, хъсан тарсар гана. Ну, а кьудакай муаллимдикай виридалай заз бегенмиш хьайиди Марсел муаллимдин тарс я. Хъсан тухвана гьада, вичи 35 минутда тухвай тарсуна вири абурухъ агакьарна, вичи шиирни туькӀуьрна вичикай жеда, вичи чӀагъан ягъиз, юлдашрин манини ягъиз, аяларни хъсан гьевес хкажиз. Зун шад я пара кьадар, жуван хуьруьнви, жуван районэгьли ихьтин дережадихъ мадни агалкьунар хьун. Адет хьанвайвал, чи муаллимрин тежрибаяр хкаждай институтди 2007 лагьай йисалай инихъди конкурсар тухузвайди я гьар са хайи чӀаларин муаллимрин арада. Гьар йисуз, гьар йисуз аквазва чаз, югъ йикъандавай, югъ йикъандавай муаллимрин тежриба хкаж жезва ва гьабуру инихъ атунни, конкурсда иштирак авунни зигьин абуру артух жезва, ашкъи гзаф жезва. Им къе кьвед лагьай югъ я чун ацукьна и 11 лагьай школадин зданиеда, накь чаз тахьанвайди сад лагьай тур, къе кьвед лагьай тур я. Чи лезги чӀаларай атанва кьуд муаллим, муаллимри лагьанвайвал, гьар районда, пуд райондай атанва муаллимар, садни шегьердин. Гьелбетда, гьар са муаллимдиз, гьинай атай муаллим хьайитӀани, гьи райондин, хуьруьн муаллимдиз шегьерда аялрихъ галаз тарс тухун, гьелбетда, четин жезвайди. Вучиз лагьайтӀа программайбур гьар жуьре я, тарсар финиф гьар жуьре я, и муаллимри чпин агалкьунарни гьар жуьреда физвайди. ЯтӀани заз лугьуз кӀанзава хьи, за куьрелди лугьузва, и атанвай кьуд муаллимдини чпин тежрибада гьихьтин агалкьунар аватӀа, чпин агалкьунар чаз къалурна, чпихъ авай-авачир вири дидактический материалар къалурна. Гьарда гьикӀ рекье гьабур гьазур хьанватӀа и муаллимар, чаз къе акуна. Лугьун лазим я хьи, гьелбетда, кьуд муаллимдизни чкаяр жедай туш, кьуд муаллимдинни баллар сад хьиз жедай туш, ятӀани Каспийскдай атанвай, шегьердай атанвай учительница Шабанова Эльвира, адан вичин тежриба авазва, вичивай жедай тарс тухвана, бегенмишна чаз вири чи жюридин членриз. ГьакӀни Алиметова Зоя, Магарамкентский райондай я, Къуйсурин школада, вичивай жедайвал дидактический материал авазвай, компьютерар использовать авуна, икӀ аялризни тарсдал бегенмиш хьанва. И Кулиев Бакъи муаллим, Ахтынский райондай я, вичи хъсан жуьреда вичин тарс тухвана. Ибурукай виридакай сагай хкудиз жезва хьи, Рзаев Марсел муаллим, Испикрин юкьван школада, Сулейман-Стальский районди. Гьелбетда, муаллимдихъ вичихъ тежриба вичин кьакьан я, гьунарар чӀехи я. Акуна хьи, вири тарсарилай идан тарс чаз виридаз бегенмиш хьана. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и муаллимдихъ вичи виридаз, вири муаллимриз иштирак авур и чи конкурсда еке агалкьунар хьурай. Чибухъ идалай кьулухъдини хъсан нетижаяр хьурай, кьакьан хьурай, лув гурай гьар са муаллимди кьакьан дагъдив агакьдайвал. Сад лагьай чка чаз, чкаяр чна гузвач, чкаяр чна ахпа гузвай, и тарсарин накьанни къени и кьве турда сифтегьан чка хьанва Рзаев Марсел муаллимдиз, сад лагьай чкадал гьам алазва, ахпа кьвед лагьайда Шабанова Эльвира, ахпа гьадан гуьгъуьнай къвезва Алиметова Зоя, и кьуд лагьай чкадал жезва Кулиев Бакъи, Ахтынский районда авай. Гьар са муаллимдиз чпиз мадни агалкьунар хьурай, чпин чан сагъвал хьурай, гележегда чпихъ еке-еке агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди алай 2015 лагьай йисан 19 лагьай мартдиз меркезда, 11 лагьай нумрадин гимназияда республикадин хайи чӀалан муаллимрин арада кьиле фейи конкурсдин кӀвалах эхирдал къвезва. Гьелелиг куьн вири сагърай.